Aallutik Hviid Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Tikilluaritsi, SAK-kkullu Sisimiormiut aamma N-85 Narsarmiut, SAK 14-eraaqqapput, Narsarmiut N-85 15-eraaqqasut, uani unamminermi ajugaasut femminngorniunnermut annguttussaapput, taamaattumik unammineq una pingaaruteqangaatsiarpoq holdinut tamanut. Massakkut N-85 periarfissarsioraluarpoq Patrick Larsen. Patrick Larsen uani arsarnermi N-85-ermiuni immaqa pingaarnertaaneqarsinnaavoq. Arne Simonsen aatsaannguaq oqaloqatigigakkit oqarpoq ippassaq ullunilu kingullerni unammisaqattaarsimanerminni timini annernangaatsialaarmat kisianni unnasserlualaarsinnarluni iserniarluni oqarpoq. Aamma taakkua marluullutik akersuutingaatsiaqattaartaramik. Massakkullu stregertik Ulrik Mogensen stregimut ileqqissimavaat, Ulrik Juup oqimaangaatsiarnini iluaqutigisaramiuk. Taami una Peter, Ulrik, Narsarmiut ataasiakkaaruillutik arsartarnerannut timimut assorsuaq malunnartorujusussaagami. Nukinnik atuginartorujorujuugami taamatut ataasiakkaaginnarluni arsarneq. Per Søndergaard Pold. Taavalu. Iluatsinnagu. Ulloriaanngilarooq, ulloriannguaavoroq. Aap, allappara. Aap. Aajukua SAK, uanilu målmandiata, arsarluartaqattaaqisut. Arsarluaavippoq, Louisen. Taavalu massakkut Patrick Larsen, Per Søndergaard Pold, Ulloriannguaq Kielsen, Patrickip, allorarpallaarluni, tutsinngitsooramiuk arsaq. Nick. Aana. Aamma tungaanut pissittoorami. Nick Andreasen, Ulloriannguaq Kielsenip unitsippaa. Uani illuatungaaninngaanniit periarfissarsiortussaassapput. Arsaq arlaannik nipputtoqarsimagami. Harpikseqangaatsiarunarami aamma. Harpikseqangaaramik arsartut ilaat assammikkut qaattoorsinnaasaramik taamaattumik tape atortariaqartarpaat qaattoornertik annernarpallaassanngikkaangat. Tassa taamaappoq nummer 13, Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann, qummut pissilluni. Uani målmandiata atuarorsimavaa sumut måleriarniarnersoq. Målmandiammaa qanoq, Taanna oqaatiginaveersaariga, normua allaqqanngimmat. Kisianni Louis. Louis Andersen. Andersen, okay. Aap. Yes. Louis Sindimigule eqqaamaniarsariga. Nå. Louis Andersen. Nummer 22, Geo Poulsen. 16-14. Titamaappassaat. Massakkut Nick Andreasen. Aamma allorarpallaarami. Dommeri ullumikkut assut allorarpallaarnerani tappippoq. Ila. Joo. Qujanartoq. Joo. Ukua qitaasalaalaarsinnaartut ingerlariartarnerit assut tappiffigivaat immaqa dommerinstruktøriisa ajoqersuussimagaat. Tricksini ilinniartissimasinnaavaat. Suu, kisianni tassa taamaakka. Namminneq aamma inuttut ilinniaritaarsimasinnaapput. Dommeriusut suli taagunannginnatsigit. Sivali Frederiksen, kiisalu Malik Mikaelsen, uani unamminermik aqutsisuupput. Per Søndergaard Pold, isuanut tigoqqippaa massakkut Perip. Lu. Oqimaangaatsiartupajuugami iluatsittarpaami ila straffinnallunilu. Matulerisussaqqippasip. Assorujorujuk oqimaanninik atorluarlugu straffinnassinnaallunilu målersiarsinnaagami. Ulrik Mogensen. Anersaartorluni qanoq qasunnginnissaa aamma isumagilaarlugu taarseqattaartarpaat. Aap. Imatut trænersimarujorujussuartutut isikkoqarpallaannginnami. Aap. Patrick Larsen. Nummer 4, Ulloriannguaq Kielsen, isertitseriaraluarpoq, Per Søndergaard Pold. Massakkut nummer 7, Erni Johansen. SAK 15-eraartillugu isertitsipput, suli N-85 16-eraaqapput. Patrick Larsen. Aana arriillisinnaat takusinnaavarput. Erni Johansen qangattangaatsiarluni. Erni Johansenip Patrick Larsen unitsippakamiuk 3 meteri. Alloqarpallaartartaramik, uaniuna aportaasimasutut. Aportaatikkaanguna. Aap. Erni Johansen, Jafitsi. Arsaarunik angrebsfejl. Ja. Søren Kreutzmannilu silataaniipput, aamma nummer 9, Nukannguaq Salomonsen. Nummer 7, Erni Johansen. Kreutzmann. Nummer 17. Albert Løbert. Isertitaa siulleq. Isertillugu. Albert Løbert. Unammisut naligiileqqipput. Ja, Peter Fontani, taava Nuku Hansen, Patrick Larsen, Nuku Hansen. Ai. Aamma alloqarpallaarluni. Iluatsinngitsoortaqattaamik massakkut SAK qalittuaranngorlugu arsaramik, taamaattumik systemini imaluunniit arlaannik aallartitsiniarnermini taanna aporpallaaqqagamikkit unissutsigisaqattaarpaat ukulu SAK-kormiut avalaqqanerullutik massakkut arlaannik sanasinnaallutik ingerlapput massakkut. Aap, aajuku arlaannik piareersaapput. Iluatsigiillugulu. Søren Kreutzmann. Nuku. Patrick, Per Søndergaard Poul, Patrick Larsen, Nuku, Patrick. SAK arsarneq tigunippaa massakkut. Albert Lyberth. Oqaleruttortua immaqa arni isertitariaqaleraluarpaat. Taamaattumik aamma massakkut. Taamaattoqariaqassapput. Arsarnertik iluatseqqinniaruni tusarnaalaagallartigu qanoq. Niarnersoq. Allanngusariaqalerpugut. Taamaaginnarsinnaanngilagut. Ila. Qanormaanna qaqugukkumaanna isersimavit, nikeqqilaaritsi. Una sukataarpoq. Ja. Aftale taakku ingerlatilaarlugu. Aatsaat oqaatigivarsi, ataasiakkaartuulertooratta. Ila. Ingerlatilluarsi sukkanerulaamik taava ammassapput. Aamma aallareerlugu arsaq tigusissavarsi. Ingerlaannaq aatsaat aallarniaqqaarlusi ammaanialertarassi. Ila. Forsvarimi aamma sukaqqilaartariaqarpusi. Nakkarami. Ila. Stregertik indspilleqattaarpat, streger tuneqattaarpiaq nangajavileqqavaat. Ila. Tassa allannguisariaqarnertik oqaatigivaat aammalu arsarnertik sukkatsittariaqarlugu systeminillu atuinerusariaqarlutik. Misiliisarnissartik isumaqatigiissutigivaat aamma aajuna Arne Simonsen isersimavoq, massakkut allannguinerminni immaqa sassartaarpallaassanngippat Arnep iluatsitseqatarsinnaanera aamma ungasiani måleriallaqqittarami. Kisianni talini assut. Oqimaagigamiuk massakkut. Aa, okay. Sisorartartuugami imaassinnaavoq, qasujuittuulluni ingerlasoq. Angutit arnamik aqutsisulerlutik. Aamma taanna alutornarpoq, suu. Killormukujuttarami. 52-iuna. Akkaa Wilson. Tassa aamma malunnarpoq aamma niui unamminerit marluinnaat unammereeraluarlugit oqimaalilaarsimarpasipput. Tassa imminut oqimaaginerarami malugisimaarlugu ulluni kingullerni sakkortuumik unammisaqattaarsimanertik. Tassa aamma ukioq naallugu unammisaqattaartannginnertik malugigamikku. Ukua holdit allat allanut naapitsisartut unammisaqattaartarnertik iluaqutigisarpaat. Immaqa ulloq ataaseq oqimaakuttoorsinnartik aqagu timmiinnalissaginnarsi. Timmillutik. Qangataasaannaarsassapput aqagu. Holdit tamarmik Joint Kalaallit Nunaat unammeriaatsit taamatut, ullut tamaasa unammisaqattaarluni sakkortuumik unammisaqattaarnerup ullut ilaanni nakkarfeqartarput taavalu taamaasinnartik arsarnertik tigoqqillugu timi pinngitsoornani taamatut qisuariarnissaa pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Nummer 9. Målinngilaq. Nukannguaq Salomonsen målinngilaq. Alluarpallaarami. Uani, iluatsingajavikkaluarpaa Nuku. Immikkoortumi siullermi oqaatigereerikkartugut konditioniginneri immaqa ajugassasut soorlu uani Narsarmiut qasuleriartornerat uanga malugisinnaallugu. Tassami aamma ataasiakkaaginnartoq taasarami massakkut SAK-miut malunnartumik systemit ingerlattaqattaaleramikkit avaatillu tamarmik arsaqataallutik ingerlalerlutik. Soorlu uani aamma iluatsippaa, Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann. Narsarmiut anguteqqissagunik, angoqqissagunik SAK-miut systemernerullutik, arsaq ingerlatinnerullugu imminnullu niueqatigiinnerullutik pisariaqarput ataasiakkaaginnarunik katatsikkaluttuinnassapput malunnarami aamma timimikkut oqimaatsit. Suu. Kisianni tassa immaqa taamannak systemilerluni arsarneq suusarsimarpasippallaanngeriaramikku atorniarsarivallaarpasinngilaat. Neriuppunga una unammersuarneq ilinniutigisinnaarlugu unammersuarnermut tullermut peqataaffigissaminnut ilinniutigisimajumaaraat saassusseriaatsit assigiinngitsut ilinniarlugit ammaaniarnermut tunngasut. Taamaasilluni aamma saassussineq timimut qasunannginnerusumik atorlugu isertitseriarsinnaaneq atorneqarsinnaasarmat. Tassa aamma soorlu peqataarpiarneq ajortut N-85 nattoralikkut taamatut naggataarnermut peqataanerminni misilittagaqalertarput aammalu holdit allat isiginerini, qanoq oqassuunga pissarsillutik atorsinnaasaminnut, sungiusarnissaminnut atugassaminnut pissarsingaatsiartut utertarput ukiuni tulliani aamma pitsanngoriartarlutik annertuumik. Massakkut Jaafit naamigut toqqitikkami arnaligunarpoq. Immaqa tunumut uppinnermini, ajatsinnermini tunumigut arnalerpasikkami. Pissittoq ajattoorami. Uani ersippoq. Taamaalilluni Arne anisitaavoq, 7 minutter. Arne ullumikkut nikeriaatsini oqimaangaatsiarmata kingusinaalaartarami. 7 minutter anisimanini imaassinnaavoq iluaqutigiga. Osman Andreasen Johansenikkut. Assa, isertippaa, sakkortoorujussuarmik isertippaa. SAK tassa siuariartuinnalerpoq. Arsarnertik iluatsikkamikku massakkut aqutaasumik ingerlalernertik. Patrick Johansen, Nuku Hansen. Ulloriannguaruna, Ulloriannguaq Kielsen. Ulloriannguaq Kielsenip, Kilaasi Ludvigsen. Kio Poulsen. Kilaasi Ludvigsenip. Arsaq katakkaat iluatsillugu 17-20. Stolpe. Arsarneq ataatsimut isigalugu teknisk fejlimik taaneqartartunik peqaaluppoq, soorlu kukkuluttulaarnerit tunniussinerlunnerit ukununnga soorlu GSS-ikkunnut Nuummut Nagdlunguamullu sanilliussilaarsinnaagaanni Norsamullu. Uku amerlanerungaatsialaartunik Tassa unammisaqattaartarnerit ikittuaqqat ukiut sanaani sungiusaanni, sungiusaanni, sungiusaanni ila unammisaqassananilu taamaattumik qanoq inissisimaffik aamma nalunartarami. Patrikki. Oj. Aamma ilannguup Patrikki pinnareersoq. Pulaatuaani iliinnarsimaguliu. Ila. Joo. Iluatsinngitsoorpaa. Patrick nikalluassalaartarami, Patrick ingerlaqqiinnarit tajorunnanngilaq tulliani iluatsissuit. Ingerlaannarlu. Kreutzmann Andreasen. Taamaasillunilu Johansen. Isertitami Johansen isertitsivoq, torrallavillugu målmandi imminut. Aneqqalaarusulluni piumasaqarpoq, taava Ikkiu iserpoq. Ikkiaq Hans Josenius. Takkua tisalersimavoq ullumikkut naattoq. Immaqa qiianarnerulaarmat haali. Forsvarimi torrallaavillugu asserpaa. Nå, susoqartoruna. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsup iluani assersimammat. Pissussimagami qummut immaqa iluaninngaanniit pissussimassaaq. Ilumut pissilluni. Tukkaluaruna ajoqutaana. 22, suu. Kiu Poulsen. Kiu Poulsen. Suli måli pingasuinnaagaluarput. Taava pissanganartumik naggataarlugu. 15 minutsiinnanngulerpoq. Naligiittorujorujummik naggaseriartuaarulik nuannersorujummik arsarsinnaapput. Nikuitinnianngikkaatigut. Suu, nikuisittajoorluta. Iluatsittaqattaalerpaat N-85-ikkormiut. Nummer 11, Kilaasi Ludvigsen, illuatungaanut. Målmandiat torrallaavillugu annappaa. Målmandi ullumikkut arsarlugu. Målmandiat ussa arsarluavissoq. Aamma uani saassussineq iluatsilluinnaraluarpaat, måleriarnini iluatsinngikkuutaralaaginnaraluaramiuk. Patrick Larsen. Arne Simonsen, Ulloriannguaq Kielsen. Patrick anillakkallarpoq. Træneriallu iserpoq. Imaassinnaavoq Patrickip qasuersaalaarnini aamma unammineruna naajartuarnissaanut iluaqutigisinnaassaaq. Tassa taamaappoq. Nukipparujorujuup atortaramigit aamma. Aajannaqaarmi, veteraanit. Iluaqutaasinnaasarput. 21, suli pissanganarsiartortoq. Arsarnertik tigulluaraangamikku iluatsittarpaat, arsaq sivisunerulaartumik ingerlattaqattaarlugu. Taava nummer 7 massakkut qeqqani Erni Johansen aqutsunngorsimavoq. Nummer 8 Nick Andreasen. Nummer 9 Nukinnguaq Salomonsen, silataata tungaaniipput. Stregimiit isualiittorujuat nummer 5, Ole Lange. Taannalu isertitseriaraluarpoq. Trøjatigut tigummigamiuk Ulloriannguaq Kielsen anisitaavoq. Massakkullu SAK straffertussanngorluni. Taakkua pisariaqanngitsut ila. Tassa saneqqutsereeraanni attunngiinnaraanni iluarnerusarami imminut akilersinnaanerusarpoq. Målertillugu imaluunniit annaatsillugu pigaanni 2 minutsertikkaanni imminut akisoorujunngorsinnaagami. Nukannguaq Salomonsen taamaasilluni isertitsivoq. Aamma uani soorlu assersuutigiinnarlugu Ole Langep ilummut pulajartornani, avammut pulajartornerani immaqa pisariaqanngikkaluarporluunniit attornissaa. Tassa taamaakka. Vinkelimut, vinkeleqanngitsumut tungaanut arpattoq målmandimut ajornanngitsoqqamik annaanneqarsinnaartussaagaat. Nå. Nummer 17, Alfred Lyberth. Arsaq N-85-ermiut katakkaat tiguaa. Isertitsillutillu 2-23-19. N-85 angujartuleraluartarpai kisianni SAK-miut kiiarami ataatsimik ilaqqikkaangamikku. Kataqqittarpaat. Immaqa aamma ulapippallaalertornalersaarnissaq ilaanni N-85-ip. Tassami nammineq arsarsinnaassuseq malillugu. Sukkassuserisassaq malillugu arsaraangamik. Arsaq katannginnerullugulu kukkunnginnerusarput taamaattumik arlamik sukkanerat pivallaarnagu unammineq pisinnaasarput malillugu arsaraangamik arriikkaluartumilluunniit systemit iluatsittarpaa aamma måleriartarnit. Taamaalluinnarpoq. Pavia Peter Fontain. Pavia Peter Fontain isaatitsiinnalerpoq. Mål pingasuinnanngoqqipput minutsit 16 sekundit 50 ingerlareersut tamarmik tallimaannaapput arsartut. 30 sekundit kingulliit N-85. Albert. Iluitsunngoqqissapput. Ole Lange. Nick Andreasen. Nummer 11, Kilasit Luisenip assersorluavippaa. Albert. 17, Albert Lyberth. SAK-miut tallimaannaanerat N-85 atorluarsinnaavaa isuisigut arsarunik kisianni isualiittuit ajukkua stregimi marlunngortissimagaat. Stregit marlunngortissimagaat. Una dommeriaappaa. Siivali veteraniungaatsiarpoq una soorlu nutaajusoq. Aap, tassa ippassaq Lina Ravn Davidsen eqqaasaatut. Qujanartumik siornaajunnguatsiarpoq. Allagartartaarsimarpaluppoq. Aamma nammineerluni GSS-imi assingi arsartartutut. Inuusuttuaqqani arsartartuunikuusimanera. Simasoq eqqaavaa. Qujanarpoq taamaattumik aamma takulluni taama inuusutsigisumik unamminermi aqutsisuusinnaasumik. Taavalu kukkusaartumik takunani. Taamaappoq. Takusaqarsinnaalluni. Malinnaasinnaassuseqarpoq tamakkununnga inersimasuni massakkut angutereersimavoq. Ajunngivittumik dommeriuvoq. Apapajussuaq misilittaartorujorujuunarami. Kammalaaterput Siivali. Ja. Taamaattoq tassa kusanartumik målernerit. SAK-miut sukkatsikkaangamik tassa arsarnertik iluatsittarpaat 25-20. Nick Andreasen. Isertitseqqippoq. Pingajussaat. Pavia Peter Fontain, Arne Simonsen, Ulloriannguaq Kielsen, Arne Simonsen, Pavia Peter Fontain, ai, imminut paattooqatigiipput. SAK-miut arsaq sukkasuumik isuanut Lasse Christiansen. Lasse ippassaq oqaloqatigiikku oqarpoq. Unikkaluarsimalluni kisianni massakkut aallarteqqissimalluni ukioq. Taakkua qulakki ukua misissuataalaarpakka ajunngilaq. Ilaana suu. Arne Simonsen. Team timeout. Timeout. Tusaalaarallartigu. Ano. Aaqqiiniarnersut. N-85-ikkut. Aama. Aama, kuangaana. Inissaaleqititsilaarpara. Aa, eqqissiineqqilaaritta iluatsissapput. 10 minut kingulliit isissapput, isaassapput, det er 10 minutter de sidste. Vi skal lige ro på, ilaa. Aallartinneq unammisaq. Qiimatseqqilaaritsi, ilaa. Iluatsinni ateqqilaaraarlugit. Ja. Ila sukkaqigami isuaniittugu. Ja. Stregimi kiitaalaasagaluarpoq. Ei, ei, ei. Forsvarimi assorunnaqilaarlugu forsvarimi. Kisianni Pavia iluat. Aama. Arne, Patrick. Aama. Aama. Nukippaaluit atornikuugamikkit tassa arsarnertik tiguniarsariinnartariaqarpaat, arsariaasertik immaqa arriinninngunaarlugu arsaq katannaveersaarlugu ingerlagunik, katataalissartik minnerusunngortissinnaavaat Arne Simonsen, Patrick Larsen, Kio Poulsen, Arne Simonsen, Patrick Larsen, Arne Simonsen, ilaa Florian Kielsen, Patrick Larsen. Taamatut qissiutit arsaq ingerlaterusaarunikkut ammarsinnaavaat. Kisianni stregimut tunniusseriarnertik iluatsinngikkaat. Kontrami saassussineq nummer 9, Nukannguaq Salomonsen. Måleriaraluartoq målmandiata annaappaa, målmandiat aamma ajunngivissumik uani arsarpoq. Allamut saatilaarpakkit, unammisut tulliuttut assorsuaq pissanganartussaapput, tassani angutit tulleriinnarlutik unammisussaapput puljeminni ingerlaqqinnikut inissinniunnissamut pitsaanerusunut finalimut angunniunnissatut taaneqapajaarsinnaasut taaneqarsinnaalluartut. Tassalu uani GSS puljeminni etsinngorluni 2 pointinik nassartoq. Unammisussaassavaat Nuuk, puljeminni nummer 2-ugaluarluni kisianni Nagdlunguamut nalinginnikuugamik 1 pointimik nassartoq unammisussaavaat. Tassani ajugaasut finalimut angunnissaminnik periarfissagissaarnerujussuanngortussaapput. Taavalu aamma taakku tamarmik Nuumminngaanneersuugamik imminnullu unammisaqattaartarigaarami imaassinnaavoq pikkunarpugut unammeriataarsinnaavaat. Tassa uku unamminerit tullinnguuttut semifinaliusat taasariaqarput, aamma Nagdlunguakkut aamma tullinnguuttussaapput unammisussaallugit Norsaq HC. Taamaattumik pointit pissarsiassaat apeqqutaasorujussuussapput uani unamminerit kikkut finalimut angutissanersut. Ullut tulliuttut marluk semifinalipajaat taaneqarsinnaasut ingerlanneqartussaapput. Suu. Kisiannili uani unamminerni ullumikkut unammisussat immaqa pingaaruteqarnerpaatut oqaasigineqarsinnaassapput. Tassa GSS ajugaasinnaaguni uani Nuummut taava qulakkiissavaa finale. Finalernissaq. Ah, okay, yes. Taava Nagdlunguakkut ajugaasariaqarput 1 pointiinnarmik tigummigamik. Taavalu aamma Nuuk aamma 1 pointiinnarmik peqarpoq. Taamaattumik taakkua aamma Norsaq 0 pointimik nassarami. 0 pointi, suu, 0 pointi pinngitsoorani ajugaasariaqarluni. Suu. Taava taamatut inissittoqassappat aqagu pissanganartorujuuvoq aamma unammisut ingerlattussaassavagut. Nuannissapput, taamaattumik tungaanut taamatut pissanganarsigaluttuinnarlugu alisitaavoq nummer 3. Aap. Aputsiaq Jonathansen. Ilulissarmiut maannarlusi pissangajartorniaritsi halli kissallugu. Taamaappoq massakkut isersimasukikkami. Maani fjernsynikkut malinnaaffigalugu nuannernerusimavoq. Ajunngilaq. Suu, kisianni tassa unammineq naammassippat pikkunartunik unamminerit aallartissapput. Minutsit arfineq-marluk. Sekundillu. Immaqa oqarsinnaavugut. SAK nummer 5-inngorniunnissamut qulakkeerinnilerpoq massakkut. Taamaappoq. Laasi. Tupinnartorujussuarmik pisoqariasaanngippat. Laasi eqqaamaniarpara inuusuttuulluni aamma. Niaqvat eqqaalaavatsigut toqqinngikkuni. Målmand tassa kamannarisaani niaqqumikkut toqqitillutik. Imaluunniit niaqqumik eqqaalaavatsigut arsaq aammami naamik ulorianut. Massakkut aamma ippassaani takuara, DR2-mi aallakaatikkaat håndboldimi målmandi niaqqumikkut toqqitittarnermikkut pillattoortarnerat assigiinngitsullu. Taava hjalmeqarsinnaalernissaanut tamakku misissuinerit, eqqartuinerit ingerlakkaat. Soorlu målmandi massakkut isikkamik arsarnermik takusalerpagut amerlasuut hjalmeqartartut, illersuutinik atugisartut aamma taanna massakkut håndboldip iluani eqqartorneqalerpoq. Håndboldimi målmandit aamma taamatut illersuusersorneqassanersut aamma taamatut atugissagunik ilumut illersuuteqarnersut aamma taanna apeqqutaalluni. Sakkortoorujuunngoraluinnarami aamma håndboldertartut 100 kilometer sinnerlugu ilai naqittaramikku miloriullugu toqqitinniaraanni aamma naamik annernangaatsiartarunaq. Taannaqaani ilai kamattaqilik. Taamaappoq. Nummer 11, Kilaasi Ludvigsen. 21, imaluunniit 20-29. Minutsit arfiniliinnanngorput, taamaatsinnissaannut SAK siulliuvoq 29-20. Kilaasi. Måli qulaaluat Laasi minutsini Christiansen. Arfinilinni. Aap. Anguniarsarigaluartussaagaluarpaat. Nikki. Qulit. Nukannguaq Salomonsen. Nikki. Nå, Nikki una, suu, nummer 8, Nikki Johansen. Andreasen, massakkut paatsiveerutilerpakka. Oqarusunnermut paatsiveeruppakka. Patrick Larsen. Arne Simonsen. H-27 Poul, aamma ajutoorlutik. Aamma soorlu arsarneq iluatsinngitsoortartarluni annaasaqattaarlugu arsartunik kallersaataasarami sualummik kingulliulluni. Tassa kamannartua taamaaligaangamik. Massakkut SAK-miut eqqartussajunnarsivaat arsarnertik taamaatsiinnarlugu taavalu siuaqqanertik sakkukillinatik ingerlaannarnissartik. Tutusariartik. Laasikkut. Alfredilu. Stregimut tamassi isissaasi. Ilannguaq anillukkalassaatit. Taava Suulu isissaaq. Sinneri taamaaginnassaaq. Taava aftalemik sanassaatit. Taanna isumassarsaaqqu. Aa, ajunaa. Nikki tikitseqqavoq. Taava Ole siualaaqqavoq. Taava rundgangissaagut, rundgangigutta. Illit tikitseqqasutit aallassaatit qeqqata tungaanut. Taava uuma Ole ammukanngissaaq. Hej, atorluarlugu, hej. Aa, maskiner. Suulu, hej. Hej. Siuaqqangaatsiarnertik atorlugu massakkut systemini assigiinngitsunik misileraanialerput. SAK aamma minutsit tallimaannanngulersut qulakkeereeramikku taamatut systemiminni assigiinngitsunik misileraanissaq atorluarnialerpaat. Ajukua arsartutik. Tassa uani målmandertik anisillugu. Massakkut misilinnialerpaat systemi. Aa, Narsarmiut uani ajorsassagunik unammineq kingullerpaaq unamminerusussaavaat aamma taamaannalerpasittutut isikkoqarpoq. Ai. Nakataarpaat. Ha? Tassa, nakataassappat. Tassa uani unamminissaq allat eqqarsaatigalugit femminngorniuttussat taamaallaat sisamanngorpat ingerlanneqartussaagamik. Aa, taava. Suu. Appasinnerusuit inissittussaassapput pointigut taava. Suu. Aaqqinneqassooq Narsarmiut taamatut isikkoqarput massakkut nakataamik unammipput. Suu. Unammisut angutini holdit arfineq-marluinnaanngilaq. Taamaattumik nummer syvanngorniuttoqarsinnaannginnami. Aamma nattorali qanoq inissisimava? Aa, pointigut. Aa, ila. Suu. Nummer seksinngorsinnaanngilaq. Suli ajugaanngilaq. Imminut naapeqqissinnaapput femminngorniunnermi uku. Nattorali. Nattorali nummer syvaassagunarami. Aa, uffami. Suu. Piniarsipalluppunga. Taamatut isseriaannaapput. Aappi, aa, suu. Suu. Ukua fem seksinngorniunnermi aamma naapeqqissinnaapput. Immaqa målit. Aamma N-85 fem seksinngorniunissaq aqagu freerniarunik pisariaqartingaatsiarpaat timimikkut massakkut assut. Aa, ilumoorputit qasoqqasut malunnarami suu. Suli femminngorniunnissamut angusimasinnaapput. Nattoralik apeqqutaassooq aqagu unammileruni imaattukkunnut. Unamminiartumillu allaqqanani. Naamik nattoralik ingerlaqqinngitsoorpoq uani, aana pulje nummer, Nå, der er syvanngorpoq. Pulje nummer et, nummer fire, naapissuaat. Pulje to-mi nummer tre. Målinik ingassutaasoq apeqqutaaniarsimassapput. Ja, aqagu imminut N-85 nattoralik naapissapput. Aa. Aqagu taava naaperiarunik apeqqutaa ajugaasui taava. Aa, nå. Fem seksinngorniunnermut angutissapput. Aa, ila, ilumut. Suu. Minutsit pingasuinnanngorput. Unamminerup naammassineqarnissaanut. Aqagu aamma tassa N-85-ikkut unammeqqittussaassapput. Suu. Nattoralimmik. Uani massakkut SAK-p qulakkeerpaa femminngorniunissartik. Aasi. Aa, isumaqatigivallaanngilara uani. Allorarsimavallaarnerami. Naa. Aap. Annaakkaluaqaaq. Annaakkaluaqaaq. Kilaasilluisinnik tigullugu isitsippaa 24-31. Uani unamminermi imaassinnaavoq Ilannguaq toqqagaariasaartoq ila. Tassa målmandiat suu naatsorsuutigaara målmandiat toqqagaassasoq. SAK-miut arsariaasiat nuanniivittarput iluatsikkaangamik. Suu. Kulaartarunarpoq uani. Ulapippallaalaartoorluni immaqa. Suu. Kisianni ajunngilaq. Aamma taassuma unammineq aquppaa. Suu. Isittaaqaleriartussaaq aamma. Arnip naamik sivisunaalerunerpaa assorujorujuk minutsit ataaseq affarlu. Naapallannianngitsoq eqqarsassaaq. Nukillaajullu nukillaarpoq. Aamma tupinnanngippoq arsarluaqattaakuttoorsinnarluni ullumikkut. Nukipparujorujuk atornikuugamikku siuliini. SAK arlaannik sanaqqinniarunarpoq. Frivikkaluarpoq. Ai. Ai. Siullersaalluni ukioq manna nunatsinni unammisaqattaarnermi måliminngaanniit målingajaqaaq. Arnani takuara målmandi strafferlutik. Nå. Straffer kisianni toqqaannartumik miloriulluguunngitsoq. Taparsikuiornagu. Sekundit 30-annanngulivinneranni SAK 32-raassanerpa. Ala, Laasip iluatsinngitsuulaarpaa. Målmandi aamma uku arsarluarami kisianni. Suu. Ikiorluarneqartaraluarani målmandi aamma. Tigoraarujussuartarneq immaqa annertunerujussuusinnaagaluarpoq. Tulleriit pingajussaat. Pingajussaanninnguit iluatsittarput. 10 sekundiinnanngorpoq, 32-24. 30 minutter. Taamaalillunilu SAK femminngorniunnermut annguppoq. 32-raartik, N-85 24-raartut, N-85-ikkut aqagu nattoralik naapittussaassavaat fem-seksinngorniunnermut, anguniunneq taasariaqassaaq, nattoralillu aqagu unammileruni. Massakkut uani unamminermi isertitaqarnersaavoq Erni Rasmus Johansen. Kiisalu arfineq-marloraarluni, arfinileraartuupput Nick Andreasen, kiisalu Patrick Larsen, N-85-iminngaanneersoq. Tallimaraarsimapput Søren Kreutzmann, SAK-rmioq, kiisalu Kilasi Luisen, N-85-iminngaanneersoq. Uani maluginiarpara SAK-rmiut Patrick Larsen immikkoortumi aappaani isertitsinngitsoortissimavaat. Aa. Tassalu massakkut kinamita toqqagaassava? Erni Johansen. Topscorerimi toqqagaavoq. Aappi. Uanga nulianni nalliuttoorama unnukkut tassa naammassigallarpunga. Aap. Aqagu tusaqqikkumaarpugut tullinnguutsi ilissi immaqa Piitarlu una aquttussaagunarparsi unamminerup tullia ilaa. Piitakkunnguit. Yes. Nuunulu marluutsik uagut una maanngaanniit uagut massakkut qujagallarpugut. Naammassigallarpugut. Ullumikkut massakkuugallartoq qujavugut, unammineq tulleq aallarteqqissavarput. Inersimasut arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.